oedd yn cyfnod i fel bar plant yn hectic iawn, fi'n cofio. Fi oedd y tro cyntaf fi'n credu i wneud am 2 flynedd. Ond doedd dim gymaint o hynny o waniaeth falle o ran prysurdeb, jyst bod e'n parhau wrth gwrs. Nes i joio'r 2 flynedd yna, oedd angen y 2 flynedd i wneud y job fi'n credu yn iawn. Ond oedd e'n hectic, oedd mynd i gymaint o ysgolion, oedd e'n flenedig, ond oedd e'n lot fawr iawn o hwyl hefyd. Fi'n cofio pan o'n i'n yr ysgol gynradd, weles i eriod bardd. Oedd ddim syniad o fi be oedd bardd, tan bod fi'n gwneud tegau, sa'n credu, go iawn. A astudio barddoniaeth wych gan Dick Jones, Gerell yr Owen ac yn y blaen. A dyna pryd nes i sylweddoli be oedd bardd. Ond sy'n ni wedi gweld bardd yn dod i'r ysgol pan o'n i'n ifancach, falle fysa wedi tanio rhywbeth yno i yn gynharach ynddo. O ran rhoi tips i athrawon, falle mae'r un peth fysa ni'n pwysleisio yw bod e ddim angen bod yn gywir bob tro. Hynny yw, o leia ddim ar y dechrau. Hynny yw, bod yr elfen yna o bwyso ar gywirdeb. Dyw cywirdeb falle wrth ddechrau sgwennu'n greadigol, dyw e ddim cweit mor bwysig. Ddim yr oedran na o leia, fi'n cofio mynd i ysgolion lle oedd athrawon falle mynd o gwmpas yn cywiro chydig bach gormod weithiau, falle, yn teimlo bod rhaid i hwn fod yn bwysig, yn gwbl gywir felly, ynddo. A does dim rhaid ar y dechrau yna, mae hwnna'n gallu mygu creadigrwydd weithiau. Peth pwysig yw bod y creadigrwydd yna'n bod e'n dod mas yn y lle cyntaf. Mae wastad posib golygu yn nes ymlaen ac ail-ddrafftio wrth gwrs, ond reit ar y dechrau, jyst gadwch i'r syniadau ddod mas.